Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi hari ini aku mau sabun dulu dan kopinya. Terus boraks atau enggak? Jadi yang pertama masukin apa namanya? Lamfox. Masukin 2 sendok makan. Lebih guys, 3 sendok lah. Oke, 3 setengah sendok. Oke guys, habis itu kita masukin lem foxnya. Aku ini suka dikit karena aku udah sedikit. Aduk hingga merata. Aduk-aduk dulu ya, aku aduk dulu bentar. Dikit aja ya guys, dikit-dikit dulu soalnya udah habis. Mari kita aduk. Oke guys, jadi ini udah dikasih sabun kan? Udah kan? Kita kasih air sedikit. Masukin satu aja. Pelan-pelan ya guys. Oke guys, kita masukin warna-warna. Aduk apa kali? Ini pink banget guys. Dikit banget. Ini jadi agak-agak pink nenek. Soalnya ini warnanya warna merah, Rose. Kalau Ini merah, ada warna hijau. Aku bakal buat di episode berikutnya part 2-nya ya kalau guys. ada yang pesen. Ya, ini hijau. Terus aku mau ngasih ini dikit aja. Aku mati melek. Aduh. Jadi ini udah dimasukin gitu tadi ngelek guys. Nah, ini warna pinknya kayak gini banget. Kita masukin warna kita ya. Dikit aja. Aduk dulu guys sebelum jadi. Terus sampai Gak menggumpal. percaya lo banget pakai sunlight. Mana ada orang pakai sunlight? Ada di YouTube. Ya itu namanya orang lolo. Memang kakak yang sangat Bagus gak? Bagus nih. bagus. Oke, jadi kami tambahin magic petal soalnya tadi agak-agak cair. Agak lu nggak pakai gel, tapi mau apa? Yaudah ntar sensor aja. Kakak aku mau aduk. Karena saya sudah Tunggu ya. full. Oke guys, jadi ini udah jadi. Diadukin my sister. Betul. Ini stretchy banget.
guys. Udah jadi. Bentar ya. Oke guys, jadi ini udah jadi. Udah aku kasih udah aku kasih baby oil juga guys. Tuh jadi kan. Ini udah jadi. Stretchy banget, ini kayak permen karet yang ini. Oke guys, thank you for watching to my next video. Jangan lupa klik like, comment, and subscribe di bawah ya. Oke, bye bye. Bye. Part 2 buat Sri Warna Hijau.